Ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c ɛnɔ kɛ Facebook dan, you know, duɔ̱p dan deri profile du, deri jɛ, deri jako bi jɛ turn bɛ la page, ko deri yio̱w deri kɛ jek thi̱n. Ɛ mi nɛn kɔn mɛ gua̱a̱th mɛ nɛ mɛ ɛ profile, you know, dee dashboard dee nɛn gua̱a̱th mɛ, you know, ti kɔn kɛ ti ŋuan dee kɔn kɛ lat. Nɔnɔ. Duundɛ ɣöö gua̱a̱th mɛ tëë ti ŋuan go̱r kɔn kɛ ti go̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee kɔn kɛ nyuak kɛɛl. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö raan go̱r jɛn bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ jɛ ŋa̱c. Nɔnɔ. Go̱r jɛn ɣöö tëë mi bia lat gua̱a̱th mɛ bi raan bɛ wee nhial. Wee nhial gua̱a̱th mɛ, you know, gua̱a̱th nhial gua̱a̱th mɛ ni mi tekɛ three dot ni, you know, nhial gua̱a̱th deri nɛn. Nhial gua̱a̱th mɔ ti three dot ti kɛ thi̱n kɛn three dot tɔ, bɛ ji̱ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dɔ̱ŋ deri nɛ mɔ, deri jɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dɔ̱ŋ deri page du, deri jɛ, profile deri jɛ turn la wä bɛ la page, you know. Go̱r jɛ wer kä jɛn three dot mɔ, tuanyɛ three dot, mi ci wee bɛ ji̱ nuŋ nɛ mɛ, mi nɛn kɔn mɛ gua̱a̱th mɛ. A tëë mi go̱r nɔ bi la lɛt mi ci ben gua̱a̱th mɛ ni. Piny gua̱a̱th mɛ mi ci ben tëë mi ci lɛt turn off professional dashboard nɛ mɛ. A mi ni ɛ tuany nɛ mɔ ni. A mi ci tuany right now ci ɣä dun ɛ already cä jɛ lath kä, cä jɛ turn on already. So right now mi cɛ jɔɔc ɛn ɣöö cä la tuany gua̱a̱th mɛ, you know, dɔ̱ŋ derɛ ɛ nyuɔth ɣöö cɛn page da, ca dee wony ni page da, you know, kä ŋa̱t kä professional dashboard dan cɛ naŋ thi̱n already kɛ cä jɛ jak cä jɛ turn on already. But kä ji̱ cɛ turn right now mi cɛ continue dɔ̱ŋ derɛ wony ni dun kä cɛn go̱r ɔ bɛ wic. But jɛn duɔ̱ɔ̱p dan dee riali kɛ jɛ bɛ nyɔk loc jɛ gua̱a̱th mɛ kɛ bɛ jɛ nyuɔth yɛ gua̱a̱th. Luny ni jɔk, luny ni jɔk gua̱a̱th mɛ, luny ni jɔk ni kä tuk dɔ gua̱a̱th mɛ. Go̱r jɛn ɔ ji̱n bi three dot bi jɛ tuany, three dot jɛn ɛ gua̱a̱th mɛ ni. Okay? Three dot mɔ tuanyɛ, mi ciɛ tuany, bɛ ji̱ nuŋ nɛ mɛ. Gua̱a̱th mɛ ti kɔn kɛ mɛ cɛ lɛl highlight, you know, deri nɛn highlight, ti kɔn kɛ mɛ ta verify gua̱a̱th mɛ, ti kɔn kɛ profile status, ti kɔn kɛ archive, ti kɔn kɛ viewers, ti kɔn kɛ activity log, ti kɔn kɛ review post and tag, you know, ti kɔn kɛ search, ti kɔn kɛ turn off professional mode. Kä ji̱ gua̱a̱th mɛ nɛ mɛ bɛ lɛli turn on, 'cause bi page du ɛnɔ bɛ kulɛ la page. So deri tuany ɛn mɔ, mi ciɛ tuany, ɛ jɛn dan kualɛ jiɔ, mi ciɛ tuany bɛ ji̱ nuŋ nɛ mɛni, ci mi ci kɔn ɛn gua̱a̱th mɛ. Ala ji̱ a nuŋ mi dan go̱o̱ri, ɛnɔ, gua̱a̱th dɔ̱ŋ dee ji̱ cu jiɔ turn on. So ku gɔ̱r jɛ next, next, and then bi page du bɛ rɔ lɛli, bɛ rɔ dee turn ala page. Ɛ yɔ mi ci turn on ti mi bi tuɔk, ti mi bi tuɔk gua̱a̱th mɛ mi ci loc jɔk. Ɛ deri nɛ mɛ, deri nɛn mi ca gɔ̱r gua̱a̱th mɛ ɛn ɣöö dashboard ni. So bɛ ji̱ nuŋ dashboard right now, which mean that mi ci dashboard ci tuany, bɛ ji̱ nuŋ gua̱a̱th dan ti monetization te thi̱n, in ɛn ta analytics gua̱a̱th mɛ ti content thi̱n kɛ community kɛ monetization gua̱a̱th mɛ ni. Ɛnɔn, duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ deri monetization deri check kɛ jɛ. The next move ɔ ji̱n deri monetization deri tuany, tuany monetization. Bɛ nyuɔth thi̱n kɔn tin dɔ̱ŋ tin kɛn ni lat kiɛ tin kɔn in ci jek, ce̱tkɛ ŋäc kɔn diaalɛ. Ɛn Facebook mi ca ji̱, mi ci thiak kɔ bɛ ji̱ monetize ti di la kämɛ ji̱. Ɛ bɛ ji̱ ala kɔ deri monetization gua̱a̱th mɛ deri jek ce̱tkɛ star, deri subscription deri jek gua̱a̱th mɛ, you know, kä tɔ̱tɔ̱ a wen ɛ kämɛ cɛ lɛli partner ads gua̱a̱th mɛni. But nɔ tëëkɛ ti ŋuan gua̱a̱th mɛ ti gɛy na. Tin kualɛ go̱r nɛy diaal. Mi ca lɛl gua̱a̱th mɛ content monetization piny gua̱a̱th deri nɛn, ɛnɔnɔ. Go̱r jɛ lɔŋ jɛn danɛ pay nɛy diaal kɛ jɛ. And I want you to do that. Mi ni tuany bɛ ɛn ɛmɛ, tuanyɛ, mi ciɛ tuany bɛ ji̱ nuŋ nɛ mɛni. You know, bɛ ji̱ nuŋ ɔ ji̱n, you are on the wait list, okay? Ɛn ɛmɛ bɛ nuŋ ɔ gua̱a̱th mɛni. So mi ti kä waiting list, ɛ ɣöö derɛ ji̱ invite mi ci duɔ̱p danɛ go̱r kɛ kiɛ ci tin kɔn go̱rɛ ɛn Facebook ci kä la̱t. Dee Facebook derɛ ji̱ invite, okay? So this is very important, deri guɔ̱ɔ̱r nɛ mɛ ko ɛmɛ gɔaa ɛnɔnɔ. Canɛ loc jɔk ɛmɛth, mi dɔ̱ŋ wä dee ti kɛ problem dee jɛ nyuɔth i̱ nyɔk mi naan deri la̱t. Loc ni jɔk, you know. Mi ci loc jɔk, wer kä dashboard, gua̱a̱th mi tuany dashboard, tuany dashboard. Mi ci dashboard ci tuany, ci mi naan cɛ tuany kɔn. And then bi wee gua̱a̱th mɛ, mi cɛ lɛl monetization nhial gua̱a̱th mɛ. Mi ci tuany, ɛnɔ bi tin diaal kɔn tin go̱o̱ri bikɛ cu jek, bikɛ jek content monetization piny, ɛnɔnɔ alanɛ mɛni mi nɛn kɔn mi gua̱a̱th mɛ. Bi ben piny bä bi wee bi store front bi jek, but mɛn go̱o̱r kɛ gua̱a̱th mɛ nɛ mɛni, so, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ deri dundu. Ɛnɔ, deri turn on kɛ jɛ, kɛ deri lath kä professional dashboard, ko dɔ̱ŋ dee page du dee jɛ monetize. Ɛnɔ, mi dɔ̱ŋ kɛn cup lɔcdi, I'm gonna repeat it one more time. Loc ni jɔk, weri kä profile du, profile gua̱a̱th mi ci ben thi̱n, go̱r three dot nhial, ti three dot nhial gua̱a̱th mɛ, nɛ mɛ, three dot, three dot ti tuany, okay, go̱r jɛn ɔ bi tuany. Mi ti kä profile, okay? Ɛnɔnɔ, kä mi ci profile ci convert la page bi nɛn gua̱th bɛ inyuɔth follower ku gua̱th mɛ. Okay, nɛ mɛ kɛn follower ku. Bɛ ijiɔ followers ku kɛn ti kɛn iri kɔn ku follow kɛ tini. Ɛ jɛn ɛ very important kɛ jɛn mi ci turn on bɛ ji̱ luäk ɛlɔŋ. Ɛnɔ kä mi kɛn i̱ turn on gua̱th bɛ ben la friend, bi nɛn friend ku. Okay, ciɛ bi lɛl followers, bi lɛl kɛ la friend. So deri go̱r ɔ ji̱n deri mɛ deri guɔ̱r ko bɛ ji̱ luäk ɛlɔ̱ŋ, you know, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ deri dundu deri rial kɛjɛ. So ɛ jɛn dan go̱rɛ dee nyuak a yɛ kɛɛl. Another thing min go̱rɛ bi lɛl ci min cä lar gua̱th mi ci wä kä three dot ɛnɔnɔ. Bɛ nyɔm mi nyuɔth yɛ nyɔk ber piny wer kä mi ci lɛl i̱ turn off professional board kiɛ turn on professional board ci jɔw nin bɛ repeat nyɔk. So nɛ mɛ bi tuany and then bi cu turn on. Guur ni jɛ kɛɛl, after that cɛ thuɔk bi lo jɔk mi ci turn on bi nyuɔth duɔp dan in deri lo jɔk jɛ bi tin diaal a guic in wä deri thiɛŋ bi thiɛŋ thil ti kɔkiɛn bä ti thia̱ŋ kɛ luŋ thin bä. Lo̱c ni jɔk and then ber kä dashboard ci mi cä lari and then bi ti̱ti̱ bikɛ jek ti gua̱a̱th tini, ti kɔn kɛ insight, ti kɔn kɛ content, ti kɔn kɛ engagement, all these things bikɛ jek gua̱a̱th mɛ kä ti diaal kɔn go̱o̱ri, you know, mi go̱o̱ri jɛ bi lo̱c bi wä ki̱cɛ mɛ bi monetization bi cu nɛn. Gua̱a̱th mɛ mi ti kɛ problem gua̱a̱th mɛ bɛ cu nyuɔth ɛn ɔ ti kɛ problem. Okay. Anyway, ɛ jɛ naan go̱o̱ri nyuak kɔn kɛɛl ɛn banɛ nyuɔth jek kä another tips kiɛ duɔ̱p dɔ̱diɛn mɛ dɔ̱ŋ dee kɔn ŋi̱i̱c kɛ jɛ kɛ technical issue tin kɔn ji̱ kɔn kɛ Facebook.